mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon. Ang samuya na naman na pagrespetar sa lambang miyembro kan familia asin kan bilog na sosyudad. Kasabay ang paglaom na sana yaong kita gabos sa ligtas na sitwasyon sa tahaw kaining kadipisilan darakan pandemya. Siyempre, dai po kita magpuknat sa panarig asin pakimaherak sa amang Diyos na padagos ta na ining malampasan sa pagikan pagbulong kan mga may kamatian, COVID asin ano pang kahilangan. Asin kitang pinagbibiyayaan kan karahayan ning salud, padagos man na protehiran kan amang Diyos na day man kita kayan magkahelang, imagamit niya to inisusog sa kamautan kan kagurangnan. Rain hapon, Legazpi, Albay, Daraga, pagtaraning na lugares digdi sa Bicol, probinsya kan Catanduanes, kam Sur kam Norte, Sorsogon, Masbate, Albay District, Daraga tabi, marhay na hapon. Any listeners tabi, mag-signify lamang. Ma-inspire man kita na dakulman na sa tuyang parahinanyog. Sagkod kitang alas 4, mantang kamo siguro dyan nagbimerienda. Buda naghanda na kan pamanggihan. Nagluwas na po ang init na pagkahapon. So init kang hapon, medyo pasubsub na po ang aldaw. Alas 4:16 na tabi. Dadagdagan miyan sa indong kabasugan na sinang pinagpipreparar na pamanggihan kan mga informasyon na minaburot sa palibot. Kompleto ang tropa. Pading Jomar, kumparing Al, Pading Jim, siyempre si Ann, si Luens, pahingalo muna. Manibela, Henry Deboy Mata, technical control, talaga naman. Minasustinir, Tatanems, Flora in the house. Sige lang kita Tatanems, may misyon kita sa kinaban. Newsroom, sa padagos pong sumada kan mga istorya lokal. Pag-abang pa ka nagbuburotwang mga pangyariman sa nasyonal buda internasyonal na igwa pong epekto sa satuyang pagbuhay-buhay bilang komunidad asin nasyon. News Direct Edwin Peralta. Nagmamonitor man siyempre ang samuyang news manager Mar Dela. Sa IT dyan po sa indong nahihiling nahihiling nindo tabi na mga para antabay man worldwide, netwide, full digital broadcast, high definition po yan sa internet. DZGB News Online sa Facebook. Buda sa YouTube, DCGB Legazpi City, Philippines. Yan dyan si Arven Laad. Maray na hapon kay Nong dyan sa Nong's Meat Shop. Maray na hapon tabi, Sir Nong. Buda dyan sa Dampa ni Nong. Long time no see tabi, Sir Nong, ha? Anong yaon dyan lamang sa imong dampa na pwedeng paghuruharampangan? Pwerte hon dyan sa Dampa ni Nong. Uyan sa nabaga sa may crossing sa alternate Budatahaw Road, dyan sa may traffic light. Yan. Antes mag-abot sa Fatima Church, kung hali ka mo digdi sa Velamor Subdivision, yan. Duro, diretso sa naiyan. Antes mag-abot sa Fatima Church, sa tuo, yaon dyan ang Dampa ni Nong. May karwas man dyan. Then, kataning sa nabuda, duman sa likudan na porsyon. So, magayon na lugar Tatanems. Dampa ni Nong. Apat lang yan na cottage na tamang-tamang pagkadakula, mapresko. Pwede ka mo duman. Mga grupo, familia, dyan sa Dampa ni Nong. Maray na hapon tabi sa imo, Sir Nong, ha? Buda dyan sa Nong's Meat Shop.
kumusta lamang tabi. Ako po, si Pio Fernandez, an sa indong kasarabay-sabay. Na okupar halos an airlanes kan pangyayaring iyan dyan sa may uwas, sa mapurong, tama ano, sa may mapurong kan uwas. Inbuelto an, sabi, sarong pulis, tama ba? Pulis na naipaluwas na so pagngaran kan pulis. Pero may naka-identify. Natata day papigpapaluwas. Day taaram kung ano. Pero kung iyan, ordinaryong tao o nasa rogues gallery kan otoridad, wakawak na ang ngaran kaan ano tatanems. Well, we do not know kung ano ang ano ang wisdom behind ko na tata dai panin pangaran na ipigpapaluwas ang otoridad tabi. Pero kung ang suspect is someone which is not in uniform, daining numero, automatic yan tabi, nakabalangibog na. And what's happening? Kumbaga managad, pero pulis managad at tatanim, so suspect. What is happening? Mataram naman sa mga haralangkaw na opisyales, isolated case. Yan ang paborito ninda Paboritong parang depensa. Pero this incident na talagang isolated, nakakatama iyan, dakula ang efekto sa entirety kan imahin kan pulis. Bako, dahil na magparagamit kan isolated case. Tata, ahalatuntang igwaning urual daw na magkaigwaning pasaway ng pulis bago kita magtaram na, this is something else na. This is something else nang dapat niya to maatindiran ng tultul. Sana po dahil naman mag-abot sa arog kayan. Tawgon mo an pati sukagawad na nagresponde, tinira pa. O nagbalik sabing suspect na polis ta sumotor iuuli na bidbida. Mario Joseph. Ay nagutabi. So inda kung hain na itong suspect, sabi na dakop, pero dahil man daduman sa hepatura, taon-taon ta, siyempre, doro-diretso ang pagsubaybay kayan tabi. Kan sa tuyang koresponsal dyan sa Tercer Distrito kan Albay sa pangyayaring an. Dua ang gadang tatanem sa so, Indian National, Bombay ba yun? Then itong Sukagawad na nagresponde. Duman sa sabi nahulog na bihikulo ay pagkaabot naman so nagresponde walang kaawa-awa dahil kalaman-lamang pang tinira pa, isolated case. Diba? Yan so Mario Joseph naman what's happening? Kaharalang kao na po kan sweldo kan sa tuyang mga police and jet ewan ko ba tabi. So we leave it sa authority tabi kung ano man agad ang sistemang yan na nangyari. Kung ano yun sa likod kaya na makahirak po yung binadil dyan sa uwas. Grabe po, sino man ang daing puso na yun. Sabi kan sa tuyang texter, ewan ko ba talaga ilingon ta kung anong magbutwa dyan sa investigasyon kan otoridad. An Familia Kupas kan Barangay 1 Piuduran nagdadangog naray na hapon. Pamilya Kupas diyan sa Piuduran, Barangay 1. Present si Sir Nong tabi and maray na hapon man diyan sa tuyang barkada kay Sir Ato Lim yan po sa Petron Tapgas, Petron Gasul tabi sa Daraga. Yan, maray na hapon. Nasa kuyang telepono numero sa mga smart subscribers 0961 759 0888
Smart yan, 0961-759-0888. Sa Globe, 0926-0156-020. That 0926-0156-020. Yan lang po ka mo. Nakul pa kita mga pag-urestoryahan. May mga hanap buhay si Tata Nems. We will be right back. Promise. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Kung Joey Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIU, salamat libre tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan Si mabuong Kong na Joey kongresista. Kong Joey. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitasync, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Hanggang sa huling patak. Para sa pangarap, para sa pamilya, para sa bayan. Hanggang sa huling patak, para sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang Ginebra San Miguel sa pagbibigay ng bagong tapang hanggang sa huling patak. Drink responsibly. Magaling pero di mamahalin? Buti may Surf and Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng
mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Ang health tip na ini hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Ang komunikasyon, importanteng parte kan relasyon. Pagkaigwanin bukas, asin honestong pakikipaghuron sa imong partner para mas komportable nindong pag-ulayan ang mga pangangaipo, kahaditan, asin kagustuhan para mas papakusog ang tiwala, asin marhay na pag-ibanan. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust bako bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Plemex na! Kawawang batay, lubo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap ng huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bicol Target. Thank you so much sa Tatanems na Flora. Dire-diretso kita kan mga storya. Follow up. DCGB on assignment. Kumpareng Jim, what's happening na? Yan, nag-dial giraray. Hintayin natin ma-connect ang linya. Hello, pare. Go ahead, pare. Good afternoon. Yes, siguro na tugay-gayan mo naman pare sa pag-supon ka na insidente. Roger. Digdi sa 3rd District, ngunya na pagkahapon dahil lang siribot-sibot ngunya digdi sa UAS PNP and Pulangi PNP. Ipadagos ko na lang tabi pa rin. Halis sa UAS, nag-proceed na ako digdi ngunyan sa Pulangi PNP para konfirmaron, verifikaron kung totoo na aktibong miyembro kan na Philippine National Police. Yan. Itong nagmamaneho asin buminadil sa duwang persona sa rong konsyal asin itong Indian National tabi pare. Duman sa UAS, dahil man sa tuya pig re-reveal pa sa mga pangaran na pig respeto man yato ang desisyon kan liderato ni Chief of Police Carlo D. Dahil ang tabi revisi man sinangon niya na sa proseso sindanin na investigasyon asin igwanin mga nagabot na mga opisyal kan Philippine National Police hali dyan sa Albay PPO asin sa Bicol PNP Regional Office tabi pare. Ngunyan, nag-proceed kita digdi tanganing mas mabilog ang istorya niya to. Digdi sa Pulangi PNP dahil ang digdi nagpuon ang istorya na igwaman digdi ni na aligado kinidnap na Indian National. So binadil dyan sa UAS Indian National man which is confirmed tabi pa de na iyo ito ang hali digdi sa Banuan ka na Pulangi na kinidnap sa mismong hampangan kan residensya kay sa Barangay Gabon sa Banuan kan na Pulangi tabi pare sa good na kanto sini dyan sa UAS dahil masabutan kung sa ini dadarahon na Indian National na ini. Ang pangaran kan na police certain Brian General Aguilar. Police Corporal. Corporal Brian General Aguilar. Sa inakadestino, over? Investigador inidigdi sa Pulangi PNP. Nako. Investigador pa sa Pulangi PNP. 11 years na sa serbisyo. 11 years sa serbisyo. Paano na-determinaran na iyan mananggad na suspect? Durante kan nag-conducer nin follow-up ang Pulangi PNP matapos na mapaggaraman na igwanin nin kinidnap digdi identified so police midbid sa barangay tagagabon so victim tagagabon man yun kan Pulangi. Okay. Di midbid sa barangay. So igwaning positive identification. Roger. Kasabay ka ini so half brother na nag-pick up duman sa ampangan kan harong sa biktima. Oo, sa aligasyon pati so half brother kasabay sa pubinik up duman sa Indian National. Kaya duwa suma-action ka sa bago na sa hot pursuit and bag mobilize sa UAS PNP and sa Pulangi PNP which is nagkatugma na parehas so pinaghahanap ninda na victim itong suspetsado. Roger. Ngunyan,
So, diyan sa, base sa mga testimonya kan mga witness diyan sa UWAS, duwa man sa na sumagkaiban, tanahulog so nag-iskaramo sa nagay duman sa laog kan lunadan, nahungkang so wigo, duman sa kabasaan. Sa may mapurong. Sa may mapurong sa Purok 2. Pagkatapos kani, habang nagkukondusir ni na pursot mandig di sa Chief of Police Ruel Pedro sa Pulangi PNP, nakuha na ninda so istorya na may kaibahan ni so half brother nga ni, inanap man ito, nakuha na susugkan mga pulis, ngunya nadakop na sa Barangay Mindes. Yan, so ang latest is nadakop na yung half brother kan pulis. Oo. May identity na tabi comparing Jim. Iba na, yung digdi sa record, ay ko na nailisto, tabi ribisi na kaya tabi pa di, dahil na na-record na isurat, pero digdi sa interview niya to, habang nagpapaandar kan bihikulo, tabi ribisi nga na si Chief of Police Ruel Pedro, tama pa siring sinda sa UWAS, tayo pipresenta rin yung sunada ko manigdi sa UWAS na half-brother katong pulis, nadaraon ito duman sa UWAS PNP. Roger. Ang aning biriyo na sanaan na kasong ihampang ka ay sasampa digdi sa duwa, na pwede kan yaon sa mga opisyal kan Philippine National Police sa Banuan kan UWAS tabi apade. Pasalamatan ta si Chief of Police Ruel Pedro ta pinaunran kita ni interview maski nga ni papahali na ana sabing COP. Digdi na lang yato pick up tabi pa di sa pangaran kan half brother and sumotibo yaon digdi na istorya na ni Chief of Police ni Chief of Police Ruel Pedro tabi pa di. Dangugunta para sa karaman kan sa mga taga-Tabay. Opo. Member ng Taguig Municipal Police Station, designated as investigator me. Actually, off duty siya nung nangyaring insidente kaninang alas 9 na nagkaroon ng possible taking a person of a certain Parmindas Singh na Indian National. Sa inyo ito pinikap? Sa resident mismo, in front ng residence ng biktima, doon sa Barangay Gabon, Pulangi Albay. Solo ito? Sarong? Wala nakailing? Actually, maraming nakakita ng mga kapitbahay na nag-witness doon sa mga suspect. Actually, yung isang suspect na uli na natin, may kasama, dalawa sila na suspect. Anong pulis man ito, Pagkawan? Half brother nito ni Police Corporal Brian Aguilar. Sa inyo yung nadakop, sir? Sa follow-up operation namin doon sa Barangay Mindes, Pulangi Albay. Ano motibo, sir, sa pag-saturian nito? Yun nga, sabi ko kanina na decisional motive ng ating suspect na si Police Corporal Brian Aguilar. Wherein marami siyang utang sa victim. Actually, may utang siya sa victim na mga more or less 400,000 at the same time sa other personalities. At the same time, binakround natin itong suspect na membro natin ng Pulangi MPS na ito pala, ang daming dalawang karlon. Mayroong existing na dalawang karlon, isang Wigo, yung Wigo White wherein involved dun sa possible taking of a person. Yes, tapos yung pick up ng Estrada. The same time, nagpapabahay pa ito. And dito sa pag-dig out natin, sa pag-imbestiga, meron pa itong mga ibang personality na napag-utangan. So, I think ito yung nag-aggravate sa kanya na makakomit ng krimen. So, sa ito ang direksyon ko talaga sa UWAS? Yung Toyota Wigo is papunta ng Barangay Kapurong going to Barangay Bagumbayan, UWAS Albay. Paano sila naman? Wala natin, actually wala tayong alam kung anong impormasyon kung paano sila. Siguro nag-iikot-ikot lang ng tropa. Pero base doon sa nangyari na nahulog yung Toyota Wigo doon sa rice field ng Purok 5 ng Barangay Mapurong, may sa tingin ko nagkaroon ng commotion sa loob ng sasakyan. Wherein na alarme yung mga residente doon at saka itong Barangay Kagawad nag-responde. Nung kalapit siya, bigla siyang pinutukan. So, half-brother, wala yung magkasabay naman? Wala. During that time na wala, hindi na banggit yung half-brother dito. Naibaba na siguro bago pumasok sa Barangay Mapurong. Ngunyan, nag-follow-up man ka mo, nadakop na ito sa Mindes? Sa follow-up operation natin, nahuli natin itong suspect ng half-brother ng suspect. Na si Police Corporal Brian Aguilar. Certain
Raymond Isaac Salonga, 23 years old, ng Barangay Mendez. Half brother. Lato na. Raymond Isaac Salonga, tabi pa di sa half brother. Roger Raymond Isaac Salonga. Yan. Half brother ano. Okay. Now, kumparing Jim, bago mo ipagpadagos, Okay. sige, pwede igod dyan yung statement sa COP na kunhain na so main suspect, over? So main suspect ko to nadakop na sa was. Ayaw na sa was, yeah. Kan binadil niya so nagka-motor na barangay Kagawad. Kan dumino lagi ni tabi pa di, getaway vehicle niya. Motor kan Kagawad. Yan. Pangaman ang nagbe-presumer sa mga kapamilyas, sa mga residentes, sa mga pulis, na day naman mabalik sa suspect. Puminil ta sa suspect tabi pa di sa crime scene. Tinuro kan mga nakakuhan naman. May mga pulis na. May dugo pa, malabuyon pa. Uyo na naman niya sa suspect. Taraguan na naman sa mga tao. O di dumana siya sinakotekan na mga pulis uwas. Yao na duman sa uwas PNP. Yao uwas PNP. Okay, di kuan madali so responde kang pulis. So duwang main suspects, yao na sa kustodiya. Yao na digdi ngunyan na dakop na di auto na di na kanina pa-pull out na digdi sa Plangi PNP. Yao na ito naman sa uwas PNP ngunyan. Matindi. Dagos na tabi pa rin. Sige. Sabay maligdi sa brother sa kasong ini. Yun nga positively identify ng mga witnesses doon sa harap mismo ng residence na kasama sa doon sa Okay. Saan lang niya sir? Nandito sa Ipatora na kung saan we will bring the suspect doon sa UWAS MPS for proper disposition ng UWAS Municipal Police Station. Si Vlog man nakaso uod duman sa UWAS niyo. Since this is the conspiracy, diba, i-sign lang yung file ng kasa natin doon. Okay, thank you so much, sir. Okay, so yan na tabi pa rin. So pangaran, kompleto na kita. So motibo, kompleto na kita. Yes. Job well done na tabi pa rin. Tapos na. Kompleto na. Tapos ng kabanata kang trabaho ta. So presentasyon, phone sa phone, remate na. So mga victim, natural yun na sa funeraria tabi pa rin. So, ika nang mag-timeline, kompadreng Jimmy. Madangog kami, i-timeline mo, sundo saya na interview mo dyan kay Chief. Tanganing, kumbaga marap up na. We will be listening. Go ahead. So yan, tabi pa rin yan. Sa to yung pagtugay-gay, phone sa phone, sundo na natapos. Naristoan mga suspitsado. Jimmy Nasalita, DCGB News, exclusive. GB on assignment. Thank you so much, kumpadreng Jim. Exclusive po yan sa DCGB. No? So yan po ang timeline kan mga pangyari. Diyan na po, kompleto na nasubaybayan po, exclusive sa DCGB ang pasunod-sunod na mga istorya, basado man duman sa satuyang mga sources, and ang suspect na midbidan na si Police Corporal Brian General Aguilar. Saro ining investigador kan Pulangi MPS, Municipal Police Station. Basado sa pahayag kan Chief kan Pulangi PNP, ang motibo is parang sa pagkakautang. May pagkakautang na po mas menos kabangang milyon de pesos. Ining si Police Corporal Brian Mendez Aguilar, the prime suspect, digdi kay Parmindas Singh. Iyan baga pa anong mga Indian National tatanems. Ang Purian Singh ang apelyedo ka na doon, kung ano sa kultura nila o kaya sa Indaman na lay, Parmindas Singh. Basado sa testamento kan Chief of Police kan Pulangi, ining si Parmindas Singh dinukot sampang mismo kan residensya ninda dyan sa may Pulangi, and kasabay sa pagdukot, so half brother ka ini ni Police Corporal Brian Aguilar na si Raymond Isaac Salonga. Ilinaag duman sa Wigo na pagsadiri kan suspect igwa pada ininin apera kan sa utang igwa ning pinagbabayadan car loan ining Wigo buda itong pick up na puti may pigapaharong pa yan, and di nara pasiring ang direksyon sa may uwas, duman nagkaigwa ning scaffold sa may mapurong, siguro nagkaigwa ning scaffold sa laog. Nahulog so kunyan itong so Wigo duman, and
Yun na ito. So nangyari na kung sa nagresponde so kagawad ban, pati so kagawad tinira, o yun na po yan, kinuang getaway vehicle kan investigador na suspetsado, itong sumotor, bumineltada pa duman, ta ibabalik na sumotor, uto duman na sa kote so, suspect yaon nangunyan sa UAS PNP. And nag-operasyon man tabi, so Pulanggi PNP, nadakop sa Mendez, Barangay Mendez, kan Pulanggi, ining so half-brother na pinagasabing kasabay dyan sa nasabi ng insidente. So yan po, more or less, ang timeline in a nutshell, ang pangyaring yan dyan sa sa duwang munisipyo, duwang scene of the crime, nagpuon sa Pulanggi, sinubaybayan niyan kan DCGB, nakaabot sa UAS, sagkod sa matahi-tahian mga istorya, basado sa testamento, kan mga nakakahuron kan DCGB News na otoridad dyan po sa Tercer Distrito, kan Albay. DCGB on assignment. Follow up muna kumparing Jim, go ahead. So, salamat tabi pa may saro pang pinag-iimbestigaran na digdi sa sa room kanuwa sa PNP headquarter. Kagawad saro manining kagawad kasugno niya so agum niya. Dahil man siya involved naman sa pagresponde. Kundi wala man ibang tinampong aagihan itong so lugar kan pinanggaran kan crime incident ka sa Bagao. Ali sindak sa saodan nagsaod with sa angkas niya susayang agom kagawad Saldi Gomez pinutok-putok ang ni tabi pa dahil. Nako, binambang pasinda. Para nganing dahil man naigo so agom niya dahil man siya naigo. Nako. So putok is coming from duman sa behikulo na ito na Wigo. Duman pa. Oho. Pasalamat na dahil. Duwang gadan kumpare Jim itong si Sing buda itong sukagawad. Oo. Okay, sige. Oo. Okay, so yan tabi pa dahil. Pasalamat na dahil naigo so saropang konsyal plus agom na nag-agi man sa napaagi kung nagtataw na auto may nangyari duman sa dalan. Yun duman sa may Baporong. Roger. Sige. Okay, so yan tabi pa Rejoinder, Jimmy na salitan si CGB News. Salamat kumpadreng Jim. DCGB on assignment. Ako, what's happening? Ako, police. Yan, Police Corporal Brian Aguilar. Yes. Mario Joseph naman what's happening? Arog ka na Inda, baka may magtaram naman na official nga ni Tatanems. Isolated incident. Ay nako, sige, time check muna tayo Tatanems ha. Time check, habol natin to. Oras Pilipinas, 14 bago mag-alas 5 nin pagkahapon. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD, Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City, Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City, kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra, L-Arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, kay Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdum. Ang Robust mahukbulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Halika
ka na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata, sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Kong Joey. Ikan albay sa iyong inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, kabus niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan, mabuot na kongresista. Kong Joey. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bicol Target. Thank you so much, Tata Nems. Diretso kita kan mga istorya dyan sa luwas. This time, digdiman kita sa Segundo Distrito. Si Ans, nasa linya. Ans, marhain hapon. Thanks for waiting. Go ahead. Good afternoon, Sir Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Sa mga nagdagman niya itong bareta, pigiin ganyar mo niyaan sa gobyerno lokal kan Legazpi, mga tricycle drivers sa syudad na aprobitsara na sila magbakuna naman kontra sa COVID-19. Yan ang informasyon ako akan DCGB News gikan sa Public Safety Office Legazpi na pinamamayuhan ni Chief Rolly Esguerra Consain. Sigun sa nasambitin ng opisina po ko mas o menos 2,000 na mga tricycle driver nakarehistro sa syudad ng Legazpi kun kaya kinakaipuhan man na enganyero na kan mga operators and sa mga drivers na aprobitsaran ang rollout kan vaccination program tangani na matauan man ang mga ini din proteksyon kontra sa nakakagalan na virus. Pero kayan, importante man daw na magpahiling ng kooperasyon sa gobyerno lokal ang mga driver dahilan sa dapat na dahil maibugtak sa peligro ang buhay kan mga pasahero urog tungo niya na tapadagos na naglalanggawan na kaso ng COVID-19 sa syudad kan Legazpi. Sa ngunyan na dahil manin pinalidad sa si isay man ng mga driver na dahil mapabakuna alagad, pigihikayat nindaan mga ini na magpabakuna na para man sila sa sadiring proteksyon. Kira ang target na mga tricycle drivers, Ans? So far, CPU, 2,000 or less ining target nindang dapat na bakunadong mga tricycle drivers. Kasabay na dyan sa mga kulurom. Sa mga rehistrado pa sa naini. Kadakol pala no, 2,000 yes. na tricycle drivers ha, sa Legazpi ha. Totoo. Okay, sige. Yan tabi CPU, ang informasyon tali sa gobyerno lokal, Ans Galero, DCGP. Salamat, Ans. Story hali dyan sa luwas. Kadakol pala na, tricycle driver sa Legazpi. 2,000 po ako mas menos. Napipatudukan man bakuna kontra COVID. Yan, may pinadara sa tuya digdi na mugshot kaining suspect double murder ang naisaangat na kaso
Police Corporal Aguilar Brian E. General. Ayan tabi double murder na kaso nahahampangon niya. O ini na may kopya na kita didikan na mugshot diyan sa ayan na kasong diyan sa Pulangi and sa Awas. Matindi tatanems. Ay nako, sus Mario Joseph. Igwa pa pala nin binangbangan na mga mga pero paggagawa kasunod sa agum niya. Ay, nako, tabi na pangyayari. Dahil ka kan magkamas-kamas, so may pasalubong sa bago niya tong PNP Provincial Director na si Tabernilla. May nagpasaway sa sayang mga tauhan. Sos Mario Joseph naman Bata ining si PNP Provincial Director Tabernilla, parang miyembro ata ini kan SAF, Special Action Force. Dito basta-basta na police officer. Talagang makamas-kamas ang mga tauhan niya na kung ano ini, okay na halos solved na yan and halato na lang kan ang pagdalagan kan hustisya. Tabi? Pag naisangat ng kaso dyan sa parlance as in sa police community, sa authority, pag naisangat ng kaso dyan namin deklarasi na case solved. Yun na yan ang sa indang kwan. Yun na sa indang kumbaga parameter ito madali na dakop so suspetsado sudua pati pati so half brother double murder yan may mugshot tayo dito na nakuha tabi sa pangaran kabilog na fuwersa naglalaom na naman kami na natawan mi kamo nin informasyon as in kalingaan na sa indong kinakaipuhan sa laog kan simanang ini. Kasabay ang tropa, si Kumparing Jim, Kumparing Jomar, Pading Al, si Luwens, nagpapahingalo pa, si Henry De Boy Mata sa Manibela, technical control na talaga naman sustinido, garantisado. Tatanems, Flora in the house. Sa newsroom, News Direct Edwin, News Manager Mar, IT, si Arven Buda, si Richard. Sana po natawan mi na naman kamo ng serbisyo sa abot kan sa mga makakaya sa presenteng simana. Happy weekend po! Viva Señor Santo Cristo! Alas 5 hapon may misa dyan sa Mission Church. Live ba yan sa DCGB News Online? Pasalamat kita, Señor Santo Cristo. Ako po si Pio Fernandez. Happy weekend! Amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na sa DCGB. Ang sa indong kadamay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa.